我还没吃过这个，真是挺好吃。好吃的话，帮我们现场现场好不好 ？OK。有什么口感吗？感觉？挺脆的，而且就是不太腻，感觉挺好的。里边是素馅的吧？对，有还有那个鸡腿肉。我感觉特别的健康。Halo teman-teman, datang lagi channel Santi di China. Hari ini teman-teman agak mendung ya di sini, jadinya cocok banget nih bikin goreng-gorengan. Ayo, siapa yang suka goreng-gorengan? Nah, hari ini aku mau bikin goreng tahu isi yang pedas teman-teman, atau bilang sadis. Sadisnya cuma pakai cabai ini doang, karena di sini orang pasti udah kepedasan sama cabai yang ini. Nah, ikutin aku cara masaknya ya. Dan aku juga ada daging ayam buat tambahannya. Yuk, masak dulu yuk. Nah, kita tunggu dagingnya sampai matang ya. Buat motong wortelnya teman-teman, aku menggunakan parutan keju biar lebih halus. Kita tumbuk aja ya teman-teman, biar cepat. Pakai celemek aja ya, takut baju aku kotor teman-teman. Oke teman-teman, kayak gini aja ya. Memblender bumbu ya. Bawang merahnya tuh 3 biji yang gede aku pakai teman-teman. Bawang putih ada 7 siung. Dan cabai. Kita tumis dulu bumbunya sampai wangi ya teman-teman. Udah kering teman-teman, kita masukin daging ayam ya. Merica setengah sendok makan. Penyedap, garam, gula, dan kaldu ayam ya. Lalu kita kasih sayurnya. Kita masukin daun bawang ya. Kita kasih air tepung maizena 3 sendok teman-teman. Ini gunanya biar nggak berair nanti teman-teman. Mantap rasanya, oi.
okay lah ya. Sambil sayurnya dingin, kita buka tahu ya teman-teman. Aku udah beli tahu kopong ini lewat online. Oke, nih seperti ini teman-teman. Nah, ini buat pocian nanti teman-teman. Oke. Sekarang kita bikin buat kulitnya ya teman-teman, biar nggak mengandung minyak banget. Tepung terigu biasa 200 gram. Tepung jagung 6 sendok. Ada garam, penyedap, dan merica ya. Kasih air. Airnya 300 ml ya. Udah kalis teman-teman. Nah, oke ya. Hari ini mendung teman-teman, takutnya nggak banyak orang, jadi aku porsinya agak lebih sedikit. Ya dibilang sedikit nggak juga ya, tapi menurut aku sedikit aja gitu. Ini kita tutup semua biar aman dari kuman. Oke teman-teman, kita jalan ya. Haha, ayo kita jalan. Iya. Ada satu lagi ya. Jalan ya, kayaknya udah mau hujan deh. Tintin, ayo teman-teman kita jalan. Kami tetap berdua di sini tuh. Ada orang lihat-lihat kita teman-teman. Ini adalah jalan gang teman-teman. Ayo, siapa yang tinggal di gang seperti aku? Komen ya di bawah. Pocinya semangat. Semangat. Dia pakai kuning-kuning hari ini. Kita udah mau nyampe teman-teman. Disinilah kita berjuang setiap hari buat mencari rezeki teman-teman, dan juga buat mempromokan makanan Indonesia yang setiap kali aku bikin. Disinilah tempatnya. Semangat buat tempat ini membantu aku buat mempromokan makanan Indonesia. Lihat, belum ada orang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lariskan makananku ya Allah. Selamat datang Food Truck Santi di China. Titit. Okay. 啊。
你说你这个东西是什么里边？豆腐，你介绍一下吧，姐。大，我怎么感觉里边像有粉粉？炸的豆腐包，然后它里面有那个鸡腿肉，还有那个菜，豆芽。我昨天点的不就这玩意儿吗？不一样，不一样，不一样，跟这个不一样。就是炒肉不天天有吗？就另一样的话，每天就不一样。这多钱一份？这5块钱两个。5块钱2个呀？对，就这两个呀。对。嗯，拿4个呗。拿4个。啊，再等一下啊。不用盖盖，不要吗？嗯，好嘞，你就搁那放一会儿，等一会儿走个时候进来。好。嗯，正好凉一凉。要太热了。哦，对。日本豆腐吗？不是日本。不是，不是，是油豆腐。啊，油豆腐。嗯。然后里边炫馅儿呗。对。嗯，对。不知道好不好吃。你们那边喜欢吃油炸的吗？对，因为那边热嘛，如果不炸东西快点坏，是不是？热天吃油炸的有什么好处？东西我感觉啊，它不会坏，知道吗？哦，对不对？因为有油，是吧？不用带针，你就我要我问呢。不用，我就哎，爸，就两步就回去了。啊，行，好，好，谢谢你。给他们烧的那么甜。哎，等等，那我帮助你来你这边呀，呀，这真的是大厨师的。Rasanya mantap, apalagi ada cabai rawit. Sayang di sini enggak ada cabai rawit, teman-teman.印度尼西亚的炸豆腐包，里面有那个鸡腿肉，还有蔬菜做的，还有那个炒河粉。来这个吧。来个这个啊。嗯。这个5块钱两个。10块钱的。来10块钱的。好。不辣是吧？不辣，不是辣的。可以那个加番茄酱，要不要番茄酱？给小孩加点番茄酱。来点，来点。我后边能坐着吃，能坐后边吃吧。好。坐，你坐个，我给你拿。小妹妹。咱俩就是吃完这种啊。好不好？先给钱，好，给我。送给我弟弟的，放放。我给你拿后面啊。哇，你好漂亮啊！啊，走过去，走。怎么样，哥哥？就吃的跟那个咱们那个中国的有什么区别吗？中国有没有吃过？没吃过这个东西。没吃过。嗯，很不错。你好。啊，这里有什么？大呼一吸。这是印度尼西亚的，叫那个炸豆腐包，里面有那个鸡腿肉，还有那个蔬菜，这个好吃，还有炒河粉。这个多少钱呢？这个5块钱两个。5块2个。过来10块钱的。来10块钱，好。把钱给我好了。送给我弟弟。怎么样，这个好不好吃？味道不错。跟我们中国有没有吃过这种东西？没有，这是第一次吃过。好吃的话，帮我们宣传宣传。好的。有群啊，我们就是天天做，怎么会在群里面发？喜欢做，就是每天做的东西不一样。好吃，这是好吃的。好吃就行。你好。炒豆腐粉啊，豆腐粉也行，这是豆腐包呗。对，豆腐包。这好吃吗？豆腐好吃，但里面有菜有肉。它这个现炸的脆一点，这个还能稍微软一点。是16。要吃脆的还是现炸的？行，不行。压一个16啊。对，那个这个5块钱两个。那8块怎么办？啊？8块。喝粉一份，这个一份。来一份这个，来一份喝粉是吧？对，13。13和30。等一下，姐，那你给河粉加点量吧，加3块钱量。
怎么样，好不好吃啊？哇，这是那个印度尼西亚的那个小吃，感觉跟我们中国有没有吃过类似的东西啊？没吃过类似的东西。哦，有什么口感吗？感觉挺脆的，而且就是不太腻，感觉挺好的，里边是素馅的吧？对，有，还有那个鸡腿肉，我感觉特别的健康。但是啊，怎么讲，咱们的口味不一样，就是有些人感觉咸，有些人感觉淡，有点咸，就是咸很正常啊。对，外面感觉都是咸的。嗯，是，但是我感觉这东西本身豆腐都没有什么味儿，不是吗？对，看着豆腐啊什么的，比如说里边咸点很正常。因为豆腐没有味儿，然后放菜里面咸一点。其实我不太喜欢吃豆腐，因为豆腐没有味儿。啊，对。但是你要这样的话，特别挺好的。我可以加上我们那个群，就是啊，我有那个有群啊，啊。这放是吧？是这样的吗？对。放了再说。嗯，可以。好嘞，谢谢，谢谢你，拜拜，拜拜。你好，你好，美女。来个炒河粉。要什么？炒河粉。要不要辣？炒河粉少辣吧。少辣。少辣，不以辣。这个是炸豆腐包，这是炸豆腐包。这里面有那个，里面有那个鸡腿肉，还有那个蔬菜的。弄两个。来两个。来两个。行。这怎么卖的？就是5块钱两个。哦，5块钱两个。5块钱你要坐这边吃还是打包？后边可以坐着吃。打包。后面。打包啊。13号。对。13。第一次吃分量都多，我们基本上来的人啊，分量都给多加一些，满满一盒。谢谢。啊，要不要番茄酱？有番茄酱。慢走啊。这么小？啊？这么这什么？这炒河粉。印度尼西亚炒河粉。多少钱？8块钱一份。8块钱。给我来一份。来一份啊。来一份。好。你要不要辣？啊，正常。哎，这正好有辣，这个可以。正常多。这是那个炸豆腐包。这怎么卖？2块5块钱。块钱两个。里面是鸡腿肉，还有那个蔬菜。行，来两个，这个。来两个这个。来尝尝。这拿走啊？嗯，那个。ini tetangga baru teman-teman。baru datang hari ini kecium bau kue tiaw aku datang deh ke sini. 旁边，旁边。在这里吃吗？那你坐着吃吧，他那有地方吃啥？我给你拿后边啊。好嘞。哇，一口吃了，感觉怎么样？这吃？馅儿挺足啊。馅儿挺足。嗯，挺香。就是跟我们中国的味道有什么区别没有？嗯，这个跟中国什么有点像？应该和生煎包有点像。是吗？嗯。好吃吗？还是出油的。哎，好不好吃？挺好吃。好吃的话，帮我们宣传宣传好不好？没问题，没问题。你好，豆腐包有肉，里面有菜。给我来一份。2个5块钱。啊，好。2个啊？来4个。4个 ，OK。要不要番茄酱？啊，辣椒。辣，要辣的啊。辣，我给你这个吧。你可以给他放点辣椒。你挤挤上就行吗？对，好。
哦哦，哇，这么多！他喜欢辣吗？吃过那个番茄酱，那个番茄酱啊？好，拿两个，分两个。好，好，慢走啊。你好。要什么？有什么？有豆腐包，大户一系名字印度尼西亚，还有炒泡粉。我是这个的。豆腐包，要吗？要。几个？一个。一块两。两个块钱。两个。那就一份吧，五块。你着急吗？如果不着急，我热的，这个凉了。现砸的都脆。等一会儿啊。好。我看一下。他两份这个，两份要辣椒吗？哥，没辣椒，这是辣味的，这是外的。这是炸那个豆腐包，里面有那个鸡腿肉，还有这个多的是鸡腿，自己做的，自己做的，早晨现做的鸡腿肉啊。对呀，这全是早餐买的。我炒两份这个吧。好，等等啊。拉等，拉拉冒。这个怎么卖的？这五块钱两个。你要的，你要的话，这个现炸的，可以要，你要啊，来俩，来俩这个啊，来两份那个，好，多少钱？两份那个烤羊，两份，十六块，加我二十一，二十一。记录还有菜，现炸。要不要放辣椒？辣椒。你说吧，我不吃。你就没白呀。谢谢。谢谢。怎么样，好不好吃？好吃。口感怎么样？有没有就是跟我们那个中国有没有什么不一样的地方？中国没吃过这个，真是挺好吃。好吃的话，帮我们宣传宣传好不好 ？OK。谢谢。辣水。你好，炒大粉，来炒个粉，要几碗？要几个？几个？一个就够了。一个，这是啥玩意儿？这个豆腐包，炸豆腐包。你好，美女。豆腐包是啥玩意儿？那里面有那个鸡腿肉，还有那个蔬菜做的。啊，这咋卖的？那都已经。这个五块钱两个。这个呀？对。好吃不？这个好吃。今天买的人挺多的。那个五块钱两个。对。就这个呀，这里头。对。对，这里面有那个鸡腿肉，还有那个蔬菜。尝一尝。尝尝吧。啊。还有啥玩意儿？就这点玩意儿。还有炒糕粉。炒糕粉，炒糕粉一盆是不是？要一个。要辣椒吗？不要辣椒。不要哈。这个来几个？来两个。两个多少钱？两个五块钱。来四个，一个一个尝一尝。四个，一共十八块哈。这个四个是吧？四个是不是十八？对，十八块。打包吗？还是坐这边？都拿走，都拿回去。给你装一下啊。指明叫你家这河粉，看你家河粉什么样的。就是看啥样。好了，我过去了这个啊。好，给你看一下，你家应该整个有点动静。要不哈？没事。没事没事。不行，有时候人多了听不见。慢点，一会儿过来拿。哎，好好的。你这个人好了。啊，也好啊，也好。好，我过来取。哎，好，我就直接拿着吧。多送一个啊，嫂子给你多送一个哈。啊，行，好，谢谢。好吃的，好帮我们宣传宣传。不用谢。这就是还问他们专门告诉我这儿好吃，让我过来。是吗？过来坐着。还挺多呀，有点。很多呢。怎么还这么多？因为你们好，我送的多一点。这是就是有人推荐的，说我们这边好吃，是吗？啊，对，谢谢。好吃的话，别人我也过来吃，我也是晚上天天点外卖，吃的我都够够的。就是味道不一样，就是说就是异国风情，尝一尝，就装一起行啊。可以，可以。只有这个是不？对。今天是这个。然后的话，你想吃的话可以加下群，就是群里面有什么吃的，我会在群里发。每天做的不一样。啊，群里面有没人过来？哎，好，慢走啊。你好。你好。你要什么？我不要什么。
然后呢？你不要走，你走吧。你不要走，你埋头你走，埋头你走。我就给我老婆弄一堆破东西啊。你老婆住哪里？我老婆啊，我老婆在这里。算不算？伙计，不好喝，你不要喝啊。喜欢？喜欢，我还把伙计要。Gimana yang gambar buat palingnya? Alhamdulillah, masang sedikit lagi. Okay. 因为太小，谢谢。你打包完是在那边吃，那边能坐着吃啊。味儿还行。好好吃的话，不能帮我们宣传宣传？这是印度尼西亚的美食。没问题。Sudah dingin cuacanya teman-teman, kayak mau hujan deh. Tapi jangan hujan ya. Tahu isi aku tinggal 5 biji. Ya, satu porsi lagi aku jual udahlah.Yang 4 biji nanti apa di sini ada yang dingin teman-teman aku nggak jual lagi karena udah nggak crispy dia karena aku tutup ya tadi kan. Ni hao. Mau apa ya? Ya tofu ball. Ayo, 炒高粉。炸豆腐包还有炒豆粉，那个炸豆腐包里面是鸡腿肉跟那个菜，还有炒豆粉，都挺好吃。这个吗？豆腐包。炸豆腐包里面那个鸡腿肉跟那个菜做的。这多少钱一个？两个五块钱。你给我来十块钱，十块钱，好，好，稍等啊，我来，我来做啊，嗯，好，你要什么东西啊？两个五块钱，对，两个五块钱，嗯，好，他们这好，谢谢哥，十块钱一个，好，正好，嗯，好，多送一个送吧，送一个送给他，嗯，送一个嘞。送番茄酱啊，谢谢。OK， 挺好的。谢谢哥。你要什么？也是这个。对啊，他要这个。这是吃什么做的？鸡腿肉还有那个菜。他那个菜板里面放点肉来吧。你炒豆腐要吗？后面他坐着吃，然后坐后面吃。怎么样，好不好吃啊？很好。这里面是鸡腿肉吗？对，里面是鸡腿肉，还有那个菜。早好几天才看。早好几天啊？你什么时候来的？我昨天前天我以为在那面了。没有，你没加群吗？没有，我就看这个加一下。你加一下，还要送炒高粉一份儿了。你给我弄一份儿啊。好，就送一份儿了。就送一份儿了，刚好。你来晚点没有？我们准备留出去吃啊。出去一份儿，8块钱。是不是找那小粉菜没找着？不对，我就看这个字儿，然后我上那边去忘了。你这次可以加一下群，你这边不有群吗？到时候给你拉到群里面去。就是我出来北京的时候，我在群里面发。Tinggal seporsi diambil dia teman-teman. Ini berapa jam? Hah? Berapa jam? Naga. Cokelat mana? Indonesia di mana? Cokelat Indonesia. Cokelat di Cina. Ya, udah cair tu mana? Tuh, terlalu sedikit. Tuh, sedikit.现在人又不多，你知道吗？哦，人们，你看，住人呢。如果我住这座了，有没有人要啊？没有吧？没有什么，没有意义了，是不是？哦、你的口味怎么样了？
辣点就行。哦，你喜欢辣，好，等一下加啊。很少中国人喜欢吃辣。嗯。哎呦我的，太辣了。但放辣多。好像是帅啊。日本，小日本。Ini paling pedas ini teman-teman. Dia minta paling pedas.慢慢的。好嘞，好吃了，谢谢你。好吃的嘞啊！好，先走过去了啊！谢谢。卤个什么呢？好了，吃啥？这下是正那个麦段了，这个空了。好好说话嘛，你看见？这个也空了。我先给让他们semuanya ludes什么国家？Ludes habis laris manis, laris manis teman-teman. Dan sayur-sayur aku, alhamdulillah juga habis semuanya. Yaudah, Poce, kuamar bah. Baiklah, kita pulang ya. Lama-lama, kita udah nyampe teman-teman. Oh, ditarik rambut. Hitung duit dulu ya. Panas hari ini. Kayaknya mau hujan deh. Ya, tapi hujan. Udah gelap banget di luar. Nanti sahabat udah pergi nih, kamu masih lama nih pulangnya, kenapa? Ya, aku nunggu habis dulu lah, kalau enggak modal nyesek nanti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oke, 10. Sini IP, ISIS, 114. 214 hari ini dapat sama aku teman-teman. Alhamdulillah lah ya, karena aku bikin tahu isi tadi. Lapar sama papa, bukan bahasa saya. Oh, salah. Rasa-rasa kita ngomong bertiga atau enggak. Jadi hari ini aku mendapatkan duit 214 yuan, teman-teman. Karena aku bikin tahu, apa namanya, lupa, sadis. Tahu sadis, teman-teman. Jadinya gini, seginilah dapat penghasilannya dan ada kue tiaw juga. Nah, hari ini... aku ketemu orang baru yang baru datang hari ini dagang di sebelah aku, sebelah kiri ya. Langsung nyium bau makanan aku, langsung, apa ini katanya. Jadinya diicipin deh makanan aku, terus dibeli tahu isi aku juga sama dia teman-teman. Jadi senang aja, aku pikir mau dibayar atau, mau diterima atau gimana duitnya ya. Kata maksudnya, terima aja karena dia kan baru katanya. Besok kan belum tentu dia datang karena itu tempat-tempat orang juga teman-teman. Tempat di sebelah aku itu ada 3 orang di sana rebutan, tau nggak? Biasanya tempat aku juga sering orang rebutan, karena apa? Karena aku sekarang kan cepet datangnya, biasanya karena aku lambat terus datang kan. Ya begitulah keadaan hari ini di tempat aku teman-teman. Ini kan juga cintian cuma apa aja? Ini 旁边那些摊位我看了，都没有人，没有人，有些人一下午都没有开张，没有人买，可相当的。kaya nya yang jualan ya lebih banyak orangnya. Banyak tempat, orang yang tempat dagang. Tempat ini ya enggak ada gitu. Kalah lah. Yang anak gadis aku pulang. Ya udah hari ini sampai sekarang. Jangan gitu ngomongnya. Ya udah teman-teman, cukup nyampe di sini hari ini videonya dan assalamualaikum. Bye bye Alin. Bye bye. Baru datang dia, baru pulang teman-teman.